News Center as in Megaforce Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, as in ibang parte kan kinaban. Ibabareta ng Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na do mga tugang Biyernes po nganyan, petsa 16 sa bulan kan Agosto 2024. Ini ang bareta alas 12 asin kami ang sendong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardela Daingiba. Henod sa headlines sa itong darakulang mga bareta sa lado lokal. Healthy Workplaces Program inilansar kan Department of Health Bicol Center for Health Development as iniba pang ahensya ngunyan daw sa siyudad kan Legazpi. Importansya kang pagkakaiguan ng healthy workplace sa mga pribado as in pampublikong opisina ipigbubusol. 7 establishmento sa Legazpi binisita kan SSS ngunya na aldaw. Sobra sa 1 milyones pesos na kontribusyon, piglalaoma na matipon para sa 112 empleyado. BFP Tobacco nangapudan sa mga tabakenyo asin sa publiko na maging marikmat sa mga insidente ng sulo, mga dapat gibuhon para maibitiran nini ipinaglatag. 707 na insidente ninsulo sa Bicol Region na irehistro sa primerong 7 bulan kan 2024. Sa bareta nato sa ibang nasyon, Singapore, suportado ang Pilipinas sa West Philippine Sea issue. Kamara hinagadanin komento kan Korte Suprema sa petisyon na pugulan ang pagbalyo nin pondo kan PhilHealth. Pamalakaya nagpahag din kaaditan sa 64 pesos kada aldaw na food budget kan NEDA. PNP padagos ang pinagigibong hunting sa puganting si Pastor Kibuloy sigun kay DILG Secretary Abalos. Sa headlines sa ibang nasyon, vaccine company handang gumibunin 10 milyon na bakuna kontra Mpox. Baretang Sports, ranking ni EJ Obiena nagbaba matapos ang Olympics. Yan ang headlines. Kung sa detalles ka mga bareta ainot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Inilansar ng Ngunyan aldaw kan Department of Health Bicol Center for Health Development, Katuwang and Civil Service Commission as in Department of Labor and Employment and the Healthy Workplaces Program sa Legazpi City. Sigong kay DOH Bicol Non-Communicable Diseases Control and Prevention Cluster and Health Promotion and Communication Cluster Head, Dr. Monray Isaiah Mansilla, katuyang kaining mapromotir ang importansya kapag kakaigo ng healthy workplace sa mga pribado sin pampublikong opisina para maibitaran man ang anuman na helang. Sinabi ni Dr. Mansilla, dapat na magbilog din sa Safety and Health Committee ang mga opisina na matutok sa implementasyon ka mga programa manungod sa mental health, sexual and reproductive health, pagkakaigo ng medical as in dental examination, vaccination as in iba pa. Dugang pa ni Mansilla na ang Dole Bicol matutok man sa mga pribadong opisina, bantang ang Civil Service Commission Bicol iyo man ang matutok sa mga ensya de gobyerno as in ang Department of Health Bicol ang matabang sa monitoring sa implementasyon ng mga programa para sa mga empleyado sa riyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. 1 milyon pesos ang piglalaoman na makokolekta kan Social Security System hale sa 7 mga establishmento sa syudad na nakatalaan na pasyaran bilang parte kan sa indang Run After Contribution Evaders o RACE program ngunya na aldaw Agosto 16, 2024. Sigun kay SSS Legazpi spokesperson Jeanette Mapa, sa pagbisita ninda sa mga dai pinangaranan na establishmento, ipaparumdum sa inda ang sa indang obligasyon
na magbayad din kontribusyon para sa saindang 112 empleyado bilang saro sa saindang mga benepisyo. Sigon kay Mapa, ini naman ang ika-8 raise na ginibuninda sa taong 2024 kung sain kabilugan na 52 na mga employers puon kan Enero an saindang pinasyaran para iparumdom na maghulog nin kontribusyon kan saindang mga empleyado. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Eksaktong alas 12:02 sa aga, Agosto 17, 2024, paramentas na isasarado ang Rizal Street sa may parte ang Barangay 18, Cabangan, Legazpi City, partikular na sa ampangan kan Sea Oil para sa gagibo na Ibalong Street Dance Competition 2024. Inanag niya abiso ni Public Safety Office Legazpi Head, retired Colonel Rolis Guerra, kung sa inpigabiso ng publiko partikular na ang mga motorista na ibitaran muna ang nasambit na lugar. Sigong kay Guerra, na nasabing lugar magiging assembly area kung saan maposisyon ang mapartisipar pasiring sa may St. Agnes Academy, pasiring sa may ampangan Mangkanday LGB Call Regional Office, kung kaya day naman maapektaran asin maakuparan ng espasyo sa Old Albay District aran sa Kapitolyo. Sinabi ni Sguera na ang ruta kan street dance hali sa may Sea Oil maagi sa Rizal Street, pasiring sa Barangay Lapu-Lapu, maliko sa may Rotonda sa Quezon Avenue, pasiring sa Imperial Street sagod sa Beni Imperial Street, mawala sa Terminal Road sa Barangay Bitano, pasiring sa may SM City Legazpi aran sa Ibalong Centrum for Recreation kung sa inabugtak ang reviewing stand para sa eksibisyon. Puminabot na sa 707 ang insidente nin Solo ang nairehistro sa Bicol Region puon kan Enero sagkod Hulyo 2024. Ini ang datos na ipighiras ni Bureau of Fire Protection Bicol spokesperson asin Tabaco City Fire Marshal Fire Senior Inspector Edgar Tanyahura Jr. kung sain pinakahalangkaw na kaso ang nairehistro kan bulan nin Abril, kung sain nasa 163 ang nairehistro kadaklan kaini ang grass fire. Sigon kay Tanyahura, nangingenot sa rason kan fire incidents, iyo an electrical connection arog kan octopus wiring, unattended cooking asin opus nin sigarilyo. Ito pang mga baretang lokal, nagluluyan ang puwersa ka mga communist terrorist group sa Bicol Region sa presente. Ini ang kinumpirmar ni Major General Noe Alberto Piñafiel, ang commanding officer kan 9th Infantry Division kan Philippine Army sa ginibong kapihan sa Bagong Pilipinas Forum, kung saan sayang sinabi na resulta ini ka nagpapadagos na programa na pig-implementar nila katuwang ang Manila na ahensya di gobyerno dahilan para dakol ng mga membros kan teroristang grupo ang nagsusurrender na sa gobyerno. Sigung kay Piñafiel, limitado na sana ang mga hero kasin operasyon ka mga natatadang membro kan CTG, alagad padagos hindi ining pigtututukan sa pagikan military asin civil operation para mamantinir man ang katrangkilohan sa Kabigolan. Sobra sa 50 mga eskwelahan sa Legazpi City ang makikinabang sa ipigdonar na 1,250 na mga libro asin 1,000 mga hygiene kits hali sa United States Navy kan Pacific Partnership 2024 sa Legazpi Schools Division Office. Sigun kay SDO Legazpi Superintendent Danilo Despi, maabot sa 20,000 na mga estudyante sa elementarya asin sekundarya ang makakagamit digdi. Sa mensahe ni Despi, sobraan sa indang pasasalamat sa mga bisitang soldados sa pagsasabing dakulang bagay ini para man mapahiwas ang kaaraman asin magkaigwanin access ang estudyante sa mga libro para man sa saindang pag-aadal bilang pagpapakusog sa edukasyon kan mga estudyante sa syudad. Mga tugang primerong parte po yan sa tuyang bareta alas 12, mga bareta sa lado lokal. Ang bareta nga to sa lado nasyonal, ibang nasyon, sports sa sinibapa, makalis lamang po kini. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi,
Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata yan an sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya idolo padabata si Adrian Salceda tunay na aki kan tercer distrito Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo Adrian Salceda padabas sa kan masa alkalde kan Pulangi mayor Nonoy Kap ikana Adrian Salceda pag-asenso na matitra banuan kan Pulangi kay mayor Nonoy Kap Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na
na ang aplikante sarong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmukna kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt-hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng complete application form sa Aleco Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-Aleco. Nagtatabang na puun baga ito, sinda kita ika-ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKP, ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Surf! Surf Active Clean Instant Galing. Instant ang white, instant ang bango. Mula babad, instant white, instant bango. Whitens in as fast as 1.5 minutes. Based on internal technical tests on cotton after one wash, results may vary. Surf Active Clean Instant Galing. Surf Singaling ng mamahalin. Versus Brand X based on technical tests on polyester. Sa bareta niya ito sa lado nasyonal, pigsusuportaran kan gobyerno kan Singapore ang posisyon kan Pilipinas na sunodon ang rule of law asin na pangkinaba na polisiya sa pagresolbir sa issue sa West Philippine Sea o WPS. Sa joint statement ni Singapore President Tharman Shanmugaratnam matapos ang bilateral meeting ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Malacanang, Kasubanggi, sinabi kaning sensitibong issue ang South China Sea kaya nagsusunod sinda sa kung ano ang tama base sa eksistidong pangkinaba na ley. Rekonosido man kan Singapore leader ang diretso kan gabos ng mga nasyon sa freedom of navigation as in overflight as in suportado kan sa indang gobyerno ang para sa matrangkilong solusyon kan issue sa South China Sea. Tinawan din doon kan Singaporean President na ang UNCLOS ang dapat nagibuo na legal na basihan sa gabos ng mga aktibidades sa mga dagat asing kadagatan. Dinagdag pa kan Singaporean leader na daing ibang kamawutan ng sa iyang gobyerno kundi ang katrangkilo na sing karahayan sa bilog na riyong Asya. Tinaawanin sampulong aldaw kan Supreme Court and House of Representatives para magkomento sa petisyon na isinumitir nin sarong grupo para pugulan ang pagbalyo kan 89.9 billion pesos na unused funds kan PhilHealth pasiring sa National Treasury. Hinagyat kan grupong pinanginota ni Senator Coco Pimentel, kaibahan si dating Finance Undersecretary Shelo Magno, asin iba pa ang DOF Circular Number 003 Series of 2024 na iyo ang nakatalaan sa pagbabalyo nin pondo para masusteneran ang unprogrammed appropriations kan gobyerno. Question man kaini ang probisyon sa irarom kan 2024 General Appropriations Act. Enot nang sinabi ni Magno sa sarong press conference na para sa unconstitutional na pagbalyo na ini, bako man ini makahustisya dahil maapektaran ang milyones na benepisyaryo kan PhilHealth. Sinabi niyang imbis na ibalyo ang unprogrammed appropriations, dapat itagama na sa naini sa pagpapakarhay kan mga benepisyong nariresibikan publiko sa irarom kan PhilHealth. Makahadit sigon sa pamalakaya ang pahayag ng National Economic and Development Authority o NEDA na supisyente ang 64 pesos na budget para sa pagkaon sa laog kan sarong aldaw dahil posible ining gamito na basihan kan kantidad o pagpapababa kan sweldo ka mga obrero. Hinan ipinahayag ni Pamalakaya National Chairperson Fernando Hicap katakod kan sinabi ka NEDA na bako ka food poor kung nagagastos kanin day mababa sa 64 pesos uro aldaw para sa pagkaon. Sigong kay Hicap, wara sa realidad ang pahayag kaneda na 64 pesos na budget kada aldaw sa tulong karaunan kaya kay puan ining kondinaron. Base sa pag-aadal kan Ibon Foundation, kay puan in 1,200 pesos kada aldaw din sarong pamilya na may 5 miyembro. Si
Siniguro ni Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos, Kamara de Representantes na padagos ang paghanap kan Philippine National Police o PNP sa mga high-profile individual arog ni Pastor Apollo Kibuloy. Sa deliberasyon kan propwestong 2025 national budget kan Webes, tinino ni Party List Representative Raul Manuel ang pagpalyar kan PNP na dakupon ang mga darakulang personalidad. Simbag man ni Abalos na maski si Isay hahanapon ninda. Sinabi ni PNP Chief General Romel Marbil na padagos ang pinagigibong paghanap kan kapulisan katuwang ang mga ahensya ng gobyerno. Sa iba pang baretang nasyonal, nagsuko na sa mga otoridad sa Estados Unidos si Smartmatic founder Roger Piñate para ampangon ang mga bribery as in money laundering charges. Base sa report, nagsurrender si Piñate sa Miami Federal Court kay banan si dating Smartmatic Vice President for Hardware Development George Miguel Vasquez. Kay banan si Piñate as in Vasquez sapat nakatawo na dati nang naindik kan Federal Grand Jury kanakalis na simana dahil sa pigsasabing kinaimbultuhan na bribery as in money laundering operations may kinaraman sa 2016 election sa Pilipinas. Base sa report sa US, tulos na nakalibre si Piñate matapos siyang magsumitir nin bail o piyansa na nagkakantidad nin $8.5 million o katumbas nin 484 million pesos, mantang si Vasquez nakalibre man sa pagikan 1 million bond o maabot sa 57 million pesos. Base sa nainot ng report kan US Justice Department, sina Piñate as in Vasquez parehong nasangatanin conspiracy to commit money laundering as in tigtulong count din international laundering of monetary instruments. Kay banan in dadigdisi na dating Commission on Elections o COMELEC Chair Andres Bautista as in Eli Moreno na dating Vice President kan Smartmatic Global Services Unit. Sinabi pa sa US Justice Department na nagkutsabahan sina Piñate as in Vasquez na magbayad nin $1 million kay Bautista. Ang nasabing bayad danganing mamantinir ang sa indang business katakod sa pag-supply ng mga voting machine as in iba pang election service para sa 2016 elections digdi sa Pilipinas. Mantang pag napatunayan na guilty ang dapat kada sarong o kaya ang kada saro pwedeng mampang sa maximum penalty na 20 taon na pagkakakulong dahil sa laundering charges. Mapupuuna na sa masunod na semana ang pagbakuna sa mga orig sa Batangas dahil maabot na ngunya na aldaw ang 2,000 na donasyon na bakuna kontra African Swine Fever o ASF. Sa Malacanang Insider, sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na target na nindang puunan ang pagbakuna sa 8 banwaan sa Batangas. May binakal naman na ASF vaccines ang gobyerno sa Vietnam pero maabot pa ini sa primerong semana kan Setyembre. Naghanda naman ang Department of Agriculture o DA nin checkpoint inspection stations sa mga inoto ng munisipalidad. Aminado si Laurel na bako ini magiging madali pero gigibuhon daan gabos para makurtar ang paglakop kan ASF. Daima na alarma si Laurel sa namamatay na pag-itaas nin kaso nin ASF sa Batangas dahil papaabot naman ang mga bakuna. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, nagpahayag ng kandaan ang Danish drug maker na Bavaria Nordic kontra sa monkeypox. Sigun sa kumpanya, kaya nindang gumibo nin 10 milyon na bakuna pag-abot kan 2025. Sinabi ni Rolf Sass Sorensen, ang Vice President kan kumpanya, na sa ngunya na taon, igwa na sindang 2 milyones na doses para sa nasabing virus. Nagalat sa nasinda ni mga orders gikan sa nasyon na nangangaipo kan bakuna bago gumibo nin dakol na numero. Magiramduban na pigdeklarar kan World Health Organization ang monkeypox bilang global public health emergency dahil sa paglubok ang kaso kaini sa Africa. Baretang Sports, nagbabaan pwesto sa world ranking sa World Athletics ni Pinoy pole vaulter EJ Obiena. Sa ipinaluwas na ranking kang World Athletics, nagkapirang aldaw matapos ang 2024 Paris Olympics, iyuan na sa ikatulong pwesto na ini. Mas hababa ininin sarong pwesto na dati nasa ikaduwa na siyang pugol poon pakan Hulyo 2023. Nangenot pa man giraray sa pwesto si Olympic gold medalist Armand Duplantis kan
Sweden mantang nag-ikaduwa sa pwesto si Sam Kendricks kan US. Ang pambato kan Greece na si Emmanuel Karalis, nagikan sa dating pang-8 pwesto, nasa pang-4 na pwesto na ini matapos an nakamtan kaining bronze medal kan Olympics base sa World Athletics ranking na pigbasa ninda ang ranking sa paagi kan score sa performance na kumpuesto nin duwang primary components ang result score asin ang pwesto sa competitions. Magigurumduma na nagtapos sa pang-4 na pwesto si Obiena sa nakaaging Paris Olympics. Sa satuyang bareta sa siyensya asin teknolohiya, Zazel Off-Road ang apod sa wheelchair na pigdisenyo para sa mga individual na may kaninan o person with disability alagad mahiling o kaya mahilig sa mga adventure. Sigun sa nakaimbento kani, kumpara sa regular na wheelchair na pigagamit kang kadaklan, ang Zazel Off-Road pwedeng gamiton sa mga challenging terrains arog kan mga madugi, sa snow, sa baybayon, maawot asing kabubulda na day kay puan, din personang mao sa lumaalalay sa PWD. Higuainin din safety measures para masiguro na dai mahulog ang sisay man ang nakasakay digdi. Ang Zazel Off-Road pwedeng mabakal sa kantidad na $30,000. Istoryang naiiba. Nakapagrehistro nin bagong world record an atama na manok sa Canada dahil sa kakayahan kaining magmidbid nin numero asin letra sa laog nin 10 minuto. Ang manok na si Lacey ang pinaka-primerong title holder kan most identifications by a chicken in 1 minute. Ini matapos makamidbid nin anom na letters asin numbers sa laog nin 10 minuto. Si Lacey ang ataman kan veterinarya na si Emily Carrington na nagte-training nin mga manok para pag-adalan kung gura no ini katali. Mahiling ang research niya sa YouTube channel na The Thinking Chicken. Flashback. Agosto 16 kan taon 1956 o 1956 kampino na implementar ang Republic Act 1425 o mas midbid bilang Rizal Act kung saan isasabay na sa curriculum kan mga eskwelahan ang Dr. Jose Rizal's Life and Works. Ini matapos na aprobaran kang Kongreso ang ipigbusol ni Senador Claro M. Recto na propesto na minasugo sa mga pribado, pampubliko, mga koleyo asin universidad na pagkadala ng buhay ni Rizal kay banana ang mga librong isinurat kay ni. Sa sitwasyon kang Bulkan Mayon sa ngunya, nakapagristo po nin duwang volcanic earthquakes ang Bulkan Mayon sa nakalista 24 oras. Sigun ini sa datos na pinaluwas kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS kung sa inahiling ang maruyang banaag o crater glow sa ngimot kang bulkan. Nasa 385 tonelada na ang pigbugang sulfur dioxide kada aldaw, asin 500 metros ang langkaw kanaso, asin igwamanin ground deformation mantinidong nasa alert level 1 ang Bulkan Mayon ngunyan aldaw Agosto 16, 2024 kung kaya padagos po ang pigbabawal ang paglaog sa mga lugar na sakop kan 6 km permanent danger zone asin ang pagpapalayog nin anuman na klase nin aircraft tarani sa ngimot kaini. Mga tugang yun na po ang kabilugang kasatuyang alas 12 mga bereta at tinipan ng singkinalap sa DCGB News Base sa nakalihis na 6 oras. Sa pakarang kanakatuwang niya to sa pagsurat ka ng mga bereta, Angel Mustaza, Jenny Machubaliran, si Ringman, si Mary Joy Jaresco. Lardo Technical, kasabay niya to si Juna Pulis, hantang yaon man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department sa pong IT. Hello kay Sir Rolly Alvarado watching from Pasay City. Asin sa gabos po nagantabay Luzon, Visayas, Mindanao sa mga nasa tune-in sa 729 kHz sa pintan kansido mga radyo. Kami po ang sendong mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolod. Ako man po si Mardila Daing Iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Iskaramusa with Angel Mostaza. Masunod na. Indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarap